Vine para acá buscando la suerte, porque de aquel lado no caían los billetes. Que estuvo cabrón salirme de mi tierra, me eché la bendición y que sea lo que Dios quiera. Me caí para acá y empezamos de cero. No crean que es tan fácil venirte a hacer dinero. Así tenía que ser, tampoco es que me queje. Yo creo que es normal extrañar mucho a tu gente.